Televidentenan un felis anochi y bon bini na E-News di Energia TV. Un felis anochi na tur esnan cu ta siguiendo nos atrabes di Energia TV, canal 73 di Telbo, Bos di Boneiru 94.7 FM, Kòrsou, canal 109 di Flow, Aruba, canal 55 di Setar, Sint Maarten, canal 222 di WTN TV i nos página di Facebook. Ami ta Sena Cecilia i ta un plaser pa presentá E-News di awe nochi. Laga nos pasa mesora p'e titularnan di awe. Boneiru, E promé mata den e proyekto di reforestashon na Klein Bonaire a ser plantá na 2026. Den region, Durante di aña 2025, Gabinete Pisas dos lo no para ketu. E próksimo gobièrnu mester realmente elevá eksperensia di bida na Aruba. Deporte, Den Supercopa di Italia, Inter Milan a gana Atlanta. Televidentenan, nos ta bai pa un break, djis nos ta bek ku tur e informenan aki i mas. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki medo? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarjeta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso ancora pasa sen. Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda ku nos. Nos ta sigui mesora ku e informenan di Boneiru. Suidadano Arthur Sealy a indiká ku molèster di zonido ta sigui krese, spesialmente di bròmer ku ta pone tráfiko den peliger. Ademas, festivalnan ku zonido haltu ta afektá salud ouditivo di e persona. Tokante e parti di klapchi i e zonido i e molèster ta algu ku ta tuma lugá pasobra mi a trese den den un relashon ku tin hopi reklamo riba e personanan ku tin nan bròmer. ku nan ta hasi bochincha, ku nan ta hasi problema den trafiko i ku polis i gobièrnu no ta hasi nada, pero e mi ta kere ku esei ta trese disgusto pasobra e kos no ta bon loke ku e bròmanan ta hasi ku tantu zonido i trese trafiko den peliger. I tambe nan nan mes ta buta nan bida na peliger. I nos a wak ku antes tabata tin hopi aktividat di e motornan riba kaya Ingenieur Van Eps, pero tin personanan ku a haña aksidente i ku e personanan ei lo por konta nos di eksperensia propio kiko e kos aki ta nifiká. I esei ta trese un disgusto den pueblo ku e zonido ei. Pero di otro banda mi a kompará ku si tin marcha di karnaval i si tin festival di tumba di zonidonan asina haltu i ku den paradanan ku na Boneiru den tempu di karnaval ta shete parada tin ku skol dos di mucha na dos dos na Rincon, na playa tambe tin dos y tin despedida di marcha cu scolnan tambe ta tene nan nan actividad y zonido no masha duro mes y y niun ta haya esey un problema. Na e Punto ta ku ta bisa mester bini ku mester midi e decibelnan, mester duna e muchanan kos pa hinka den orea pa, pero esei no ta e punto, e punto ta ku bo mester bisa esaki ta aseptabel, tantu decibel nos ta ku ta aseptabel i no por Ta asina ku bo ta haña molèster di e motornan i pa esaki bo ta bisa ya ta nos tradishon, karnaval ta tradishon i bo por hasi un tradishon, un lei kaminda bo sa muchu bon ku zonido ta afektá e oido di hende i esei ta un punto ku nos mester tene bon kuenta kuné. Zonido haltu den festivalnan i aparatonan ku hopi hóbennan ta usa ta kontribuí lamentablemente na pèrdida ouditivo. A purba midi desibel, pero esaki no a kontinuá. Siudadano Arthur Sealy ta amplia. E hendenan ku kanta i kaminda, e hendenan ku ta den marcha, ku e zonido ei ta hasi daño na nan oido. Anto ora ku hasi daño na bo oido bo no por drech'é bèk, bo tin ku kana ku No ku un oordopje, pero lo bo tin ku kanda ku un aparato pa resto di bo bida pasobra bo oido bai atras. I nos por wak tambe kuantu kuantu mucha awendia òf kuantu hende ta kanda ku e aparato ei den nan orea. I hopi biaha e kousa ta e parti di zonido duro. E ta cuminsa na cas mes cu mayornan ta pleita cu otro cu muchanan den bicendario y den bario tambe tin musica duro y no ta tene cuenta cu cu ningun habitante, no ta tene cuenta cu otro, e ta bo ta goza di bo di bo di bo musica pero bo ta haci daño na bo mes y bo ta haci daño na otro. Anto esey mi ta kere ta un preocupacion cu mester bini mas regla, mester bini decibel, e cos si tabata papia caba cu mester a bini decibel pa midi cuanto e sonido ta y Fundacion Maria Daal a yega di bini cu un aparato pa haci e e midimento ey, pero ya awor aki tur cos manera ya laga nos goza, laga nos disfruta pasobra ta un bes pa aña y esey ta e tradicion, anto nos ta bay drenta Despues di karnaval un periodo di silencio ku kuaresma ta dal aden ku tur e kosnan ei pero ya ba hasi daño anto esei mi mi ta lamenta ku tin hopi mucha ta bira viktima di e oido di e zonido duru ei na nan oido. Korps Politie Caribisch Nederland a kompartí detayenan di e kasonan di atrako na Boneiru. Vários detenshon a tuma lugá i investigashon ta sigui. Djarason promé di yanüari den oranan trempan di meinta a logra detené e di tres sospechoso den e kaso di atrako na un mashin di saka sèn situá na Kaya Monseñor Niewindt. E atrako aki a tuma lugá den e mardugá di djadumingu diesinku di desèmber último. Ta trata di un hòmber di inisial AIJC di bintiseis aña di edat. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Djaluna, 30 di desèmber, den oranan di anochi, Groep Bijzondere Opdrachten di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a hasi dos detenshon na Kaya Tintorero na Antriol, relashoná ku e investigashon andando di atrako ku a tuma lugá últimamente. A detené un hòmber di inisial SJJC di 32 aña di edat en konekshon ku sospecho pa ku kaso di atrako i un dama di inisial SIW di 18 aña di edat en konekshon ku e no a duna oido na òrdu di polis i a intentá di kore bai. A konfiská un kantidat di droga durante di su detenshon. Relashoná ku e detenshonnan aki, un entrada hudisial a tuma lugá den un kas situá den e bario di Antriol Pariba. Durante di e entrada a konfiská diferente artíkulo ku ta relevante pa e investigashon. E promé mata den e proyekto di reforestrashon na a ser plantá na 2026. Segun Elsmarie Beukenboom, e esfuerso pa rekonstruí ekosistema lokal ta pone énfasis na e biodiversidat di e área. Nos a mustra e proyekto di reforestashon. E proyekto aki a kuminsá na 2006, kaminda a kuminsá planta e promé matanan na Kas di Fitó na e pos einanan. E ta planta mata kaminda ku tin awa. Dikon e proyekto di Klein Bonaire tin éksito? Pasobra ku tin awa riba Klein Bonaire i no tin kabritu ni buriku ku ta kome e matanan. Pero si laga e isla riba su so pa es regenerá, esei lo bai muchu poko poko, pasobra no tin sufisiente mata pa tira blachi abou ku to bira tera pa e simianan ku kai krese. Pues pa esei mester dun'é un un yudansa i nos a kuminsá ku plantamentu di mata. Nos ta planta solamente matanan nativo, esei ta nifiká matanan ku ta krese di Boneiru original, no mata ku ta importá di di Miami òf algu asina. Anto un variedat grandi, tin dos sorto di tera mori papia na Klein Bonaire, tin sea santu òf tin klip. Tin sierto mata ta krese den santu, tin sierto ta krese riba klip, tin sierto ta krese den tur dos e tipo di ambientenan ei. Ta muhe matanan ku awa di pos. Manera mi a bisa kaba, tin awa riba Klein Bonaire, tin diferente pos, pues kada kada temporada ku nos a kuminsá ku un parti nobo, nos a kumins'é kaminda ku tin pos. Pa asina ei tin awa. E awa ta brak, e no ta muchu salu ni muchu dushi i pero e matanan no tin ningun problema kuné, nan ta krese, nan ta haña fruta, pues e ta un bon ambiente pa e matanan. Mata ku ta bira palu, esei tambe mester bisa ku mayoria ku nos a planta ta palu, no no arbusto, no mata ku ta keda chikitu. Dikon? Pasobra ku e proposito ta ku bo ta krea palu, ku bo ta krea sombra riba e isla. Ya, pa asina ei bo tin mas sombra, pasobra ku bou di un sombra e tera ta keda mas mas fresku i tambe bishitantenan por haña lugá pa nan sinta ora ku nan bin beach den sombra. Tin difere por lo menos un 25 diferente espesie di mata plantá. Elsmarie Beukenboom di Stinapa Reforestation Project a indiká ku matanan nativo na Boneiru ta di prosedensia di eksterior, pero ku tempu nan a bira endémiko. Esaki ta kontribuí na biodiversidat lokal. Tur ta di Boneiru. Tur ta Boneiru. Bon, laat mi bisa mata nativo. Pasobra ku ban kohe por ehèmpel un un palu di wendruif, sea grape, e ta krese na Boneiru, Kòrsou, Venezuela. E orígen di mayoria di e matanan aki ta di Sur Amerika. Kaminda ku e para ku a bula binkinan tin e simia den su kurpa, e ta pupu e simia, e mata krese. Anto nan a establesé na Boneiru, tur e islanan nan a establesé. Anto asina ei ku tempu e mata ta kambia su mes, haña su propio karakterístikanan ku e por bira un mata endémiko. Por ehèmpel e palma di sabal ta endémiko pa Boneiru so. E palu di sia blanku ta endémiko pa isla ABC. Tur e tres islanan, pero niun otro parti mundu no tine. Pues asina e matanan ta sigui kambia dor ku nos ta un isla, no? Esei ta e e e kosnan ku ta sosodé riba isla ku bo ta haña mata i bo tin lagadishi, bo tin insekto, bo tin para tambe ku ta einan so tin. Bo tin por ehèmpel nos lora. Nos lora tin na Boneiru so i un parti chikitu na Venezuela. Stinapa kumsa planta ku kumsa ku reforestashon na 2006. Na 2006 a kuminsá planta, kumsa planta na Kas di Vitó. Tempu ei e manager di Marine Park tabata yama Ramon de Leon. E a kuminsá huntu ku Dolfi de Brot di Carmabi a kuminsá ku e plantashon i ami a tum'e over di dje despues di tempu pasobra ku mi a tin mas afinidat ku palu, ku mata, ku plantashon. Anto asina ei a kuminsá e ora ei Kultivá mata nativo tambe no, pasobra ku mester a bai den mondi bai buska simia. Awendia nos tin e organisashon ku yama Tera Bara, nan ta kultivá mata lokal, pero den temporada ei no ta tine. Nos mes mester a kultivá e matanan na Stinapa ku e proyekto di naturalesa di muchanan ku naturalesa, nan ta bai den mondi, nan ta bin ku simia, nan tabata kultivá, anto nos tabata bai planta e simianan riba e manera. Festival Den Kaya tabata organisá pa realisá e kambio di aña ku ambiente di union i felisidat. E evento tabata dirigí pa duna komunidat un lugá pa selebrá den armonia. En bèrdat nos a organisá un evento, un festival ku nos a yama Den Kaya. Nos kuminsá for e nòmber eigenlijk pasobra hopi biaha nos Pueblo Boneriano ta bisa no mi ta bai den kaya of nos ta topa den kaya anto basa riba esei ya ta tin un tabata e perfecto spreekwoord pa nos usa pa nomber di evento. Nos a organisa pa prome bia un festival nos a yam'e den kaya di cual e meta tras di e festival ta pa nos uni e pueblo vooral pa e parti di cambio di aña den un manera festivo anto cu nos por Abri aña hunto den un, ya, den un armonia i trese, trese e pueblo hunto. Esei eigenlijk tabata e, e meta tras di e evento. Bèrdat nos a opservá ku ta tin hopi hende a, a presentá. Na mi kalkulashon mas o ménos entre 1500 pa 2000 hende tabata tin den kaya, kual pa nos super agradesido ku e pueblo a, a ku e proyekto bras'é i bin selebrá habri aña hunto ku nos den kaya. Pa nos pa nos komo komo organisashon nos ta hopi kontentu pa por ta tin e honor di organisá e evento aki i alabes un danki na na skal i gobièrnu di Boneiru ku a kere ora ku nos a presentá e e proyekto aki na nan. Paso ya e ta un algu ku nos ta kana kuné pa algun aña kaba pero ya awoki no el a logra kristalisá no mi ta kere sigur nos a Nos a organisá un evento ku nos lo por sigui organisá den futuro. E intenshon ta pa nos por sinta i evaluá huntu ku huntu ku skal mas lia posibel. Mi ta kere den transkurso dje siman ku ta binki. Anto pa asina nos por pone algu riba papel mesora pa e aña aki 2025 i asina nos por kana mas smooth i nos tin mas tempu foral pa e parti di haña un artista Pa toka aña nobo aki nan e ta ser un tiki mas difísil, pero si nos kuminsá trempan mi ta kere sigur sigur ta algu ku ta posibel. Line-up di Festival Den Kaya ta pa duna bon bini na e aña nobo ku un ambiente úniko. A risibí hopi bon komentario di komunidat i ta deseá di organisá e evento aki kada aña pa sigui uni mas hende den selebrashon di kambio di aña. Bon e aña aki e artistanan ku a presentá nos tabata tin Tico Balentin Benoni, nos tabata tin Palo Grandi i Luis Moca i pa sera nos tabata tin Buleria. Esei tabata e e bandanan ku a presentá e anochi aki. Anto sin falta nos DJ nan lokal ku ta DJ Jules, DJ Veloz i Nos MC nan ku ta MC Joe Café ku hasi un tremendo trabou i tambe nos a hasi e kambio di aña huntu ku Aimee Tayubi tambe. Esei ta hendenan ku tabata tei. A mester yama un danki tambe na Pastor Mark ku tambe a duna un bendishon na e pueblo den momento ku Jesus ora kaba di bati. Te ainda mi ta haña hopi bon feedback. Manera ya hendenan sa mi hopi bia mi ta komuniká hopi fásil ku ku hendenan via di Facebook. Dus souiso nos haña un par di tips tambe balioso, pero e feedback en general tabata hopi positivo pa ku e evento. Anto esei ta un satisfakshon pa nos, pasobra ta p'esei nos ta hasié. Esaki lèterlik tabata un evento di nos pa pueblo, mirando ku henter aña tur hende sostené nos, anto mi ta kere esaki tabata un bon manera pa nos kaba i kuminsá e aña. Bon, sigur sigur tin punto pa tene na kuenta ku mi ta kere un dje puntonan ku ya pa hopi tempu kaba ta un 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 punto di atenshon ta e parti di VIP. Pero nos mester tene na kuenta tambe ku ya mirando ku e evento ta un evento pa pueblo, gobièrnu en bèrdat a a a kontribuí na e evento pero tin mas gastu mará na dje anto sin e VIP na modo di bisa nos nos no por cover tur e gastunan pero ya na final di dia e semper e triki ta pa haña e balansa entre e general i e VIP anto nos ta tene na kuenta sigur sigur tur e tip baliosonan ku nos a haña anto pa otro aña nos por hasi un tiki mas mihó. Bon, sigur sigur mi ke yama un danki na e pueblo di Boneiru ku a kere den e proyekto i a hasi akto di presensia. Nos di kurason nos ta apresiá sigur sigur. Nos bai kuminsá traha for di trempan pa ku e evento aki. Pa fin di 2025 ya nos tin un evento un tiki mas grandi. Anto ya. Pa nos kuminsá traha trempan, no mi ta kere esei ta importante, wak si por ta nos ta yama sponsor, mas hende ku loke du mei ku e parti finansiero pa asina nos por hasi algu mas grandi i great pa e pueblo di Boneiru. Esei pa nos, un bia mas danki, danki na gobièrnu pa kere den e proyekto, i ya, nos ta ban sinta pa nos plania pa final di 2025. Televidentenan, nos ta bai pa un break komersial. Ora nos ta bèk, mas informe. Hey Shelly! Masha di na scan na scan. Dou mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentunan di mas memorabel. Bibando un aventura. Aha, na unda boso ta? Ku e libertat di eksplorá e bunitesa rondó di bo, ora ku bo ta bon konektá unda ku bo por ta na tur momentu. Disfrutá di un konekshon sin límite ku Postpaid Unlimited di Digicel. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up departed Broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu E-Zone. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLife. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, nomber, adres y informacion di e contacto di e cumprador. Specifica cada producto den e pakete, specificacion di gastonan adicional, prijs total y prueba cu esaki a keda paga. Haci bo compra pa dianan di fiesta na tempo cu eZone. Pa mas informashon, yama nos na 717 6161 òf bishitá www.getizo.com. Danki pa keda ku nos. Nos ta sigui ku e informenan di Boneiru. Bonaire Wolfpack Baseball Foundation ta celebra un gran logro cu su pelotero Dishon Ignacio, cu a ricibi un beca pa desaroya su talento deportivo na Tennessee, Merca. BWBF ta gradici CEO 58 di Aruba pa nan yudansa y ta continua dedica pa yuda hoben Boneriano crece den baseball y educacion. Esaki ta nos di tres talento ku nos a logra haña un beka pa high school. Den pasado mi mes ta un persona ku a haña beka riba e deporte di beisbòl pero pa college i tin otro bonerianonan tambe ku a logra esaki pero pa high school esaki ta nos di tres. Pa Boneiru i pa Wolfpack, anto kaminda nos por ferwachta e ora i ku ora nan yega un edat mas altu college nan ta muchu mas prepará tantu pa e parti kultura merikano, e parti deporte i tambe e parti di skol i komprondé kon kada kosnan ta kana i e struktura. E proseso di logra gana beka a kuminsá tres aña pasá for di e promé talento. Esaki ta den samenwerking ku CO 58 di Aruba, un di Wolfpack su partnernan den region. Anto via di djainana nos a kuminsá e palabrashonnan, e parti di screening òf ku ke scouting i nos a manda e promé talento Benjomar Flenengin, manda e di dos aña pasá ku ta Zion. Livingstone, anto nan ta haciendo bon papel tanto na e deporte y cu scol y asina nan abri porta pa mas cu esun di tres a bay un tiki mas facil, el a el a met tur e requisitesnan tanto on the field cu academically, anto asina e proceso a cana. El a cana basta smooth cu nos por bisa cu nos a logra y cu djadomingo aki e hoben aki ta subiendo avion pa bay cuminsa su reto nobo. En principe academically e parti di su scol ta hopi importante. Ora e yega sowiso bo tin un nan ta un mentor di housing, e lo guia bo cu tur e partinan di housing on board cu tur eseynan. Anto bo tin e parti di baseball tambe cu e coach ta tuma su rol y guia nan. Ke men di e no ta bay gewoon zomaar e mes tin cu zoek het uit. E tin guianan cu ta guiele y nos tambe tin contacto cu nan frecuentemente pa nos por mira y wak una tur cos ta bayendo bon of si tin cosnan cu mester drecha of grijp in. Nos ta sigui cu e informenan di Hulanda. Di djaluna pa djarason, Minister di Defensa Ruben Brekelmans pa partido VVD lo ta ku un bishita di trabou na e islanan Karibense Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. E bishita tin komo meta pa familiarisá e minister ku e unidatnan di defensa ku ta stashoná den Karibe, manera a wòrdu informá dor di Marina Komando di Defensa. Durante su bishita na Kòrsou, e minister lo hasi un rekorido na e base naval di Parera, e kazèrna naval di Suffisant i e área di entrenamentu militar na Wakau. Na Aruba e ta programá pa bishitá kazèrna naval na Savaneta. Djarason, Brekelmans lo bishitá Wardakosta i e base di sosten marino na Point Blanche, e lokalidat di e destakamento marino. Sint Maarten. Banda di reuní ku e diferente unidatnan di defensa, e minister lo reuní tambe ku e gobernantenan i promé ministernan di e paisnan hulandes karibense. Nos ta sigui ku e informenan for di den region. E konstrukshon di un teater nobo pa Kòrsou lo no kuminsá den futuro serkano, asina Sidney Bicho Justiana, presidente di Fundashon Schouwburg Curaçao, a bisa. Segun e, e fundashon mester atendé promé asuntunan interno promé ku por kuminsá ku demolishon di Sentro Pro Arte. Despues di esei lo tuma un desishon tokante e lokalidat i diseño di e teater nobo. Justiana a konfirmá ku no a tuma un desishon ainda. E presidente ta na altura di e plannan di e kantante di ópera Tania Kross, kende ta mira e pòstkantor bieu na Punda komo e sitio mas adekuá pa un distrito di teater. Sinembargo, Justiana a menshoná ku gobièrnu tin plannan tambe pa relokalisá e Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisionan Públiko na e sitio ei. E lokalidat di Sentro Pro Arte ta un di e opshonnan potensial ku ta wòrdu konsiderá. E partidonan polítiko KEM i UKPK ta eksplorando un aliansa potensial pa e próksimo elekshon dia 21 di mart 2025. E kolaborashon por proveé benefisionan mutuo ya ku tur dos partido ta enfrentá retonan úniko den nan kaminda pa éksito di elekshon. E proposishon pa un esfuerso konhunto ta surgi meimei di problemanan hurídiko ku lider di KEM Michelangelo Martinez ta enfrentá, kende aktualmente ta den detenshon pa akusashonnan di trafikashon di droga i labamentu di plaka. Adishonalmente, e kandidato di KEM, Jason Fullink, a retirá su kandidatura, lagando e partido ku problemanan di liderazgo interno. E formashon di un lista elektoral kombiná ku Raichel Sintiakoba di UKPK komo e frontrunner ta wòrdu konsiderá komo un solushon stratégiko. Pa KEM, esaki lo a resolvé su preokupashonnan di liderazgo interno. Pa UKPK, e asosiashon lo prove un oportunidat pa partisipashon elektoral direkto atraves di e asiento eksistente di KEM. Den e elekshonnan di 2021 UKPK a gana kasi 4000 voto sin logra sigurá un asiento. Sinembargo, e aktuashon fuerte di Sint Jacoba a demostrá su potensial polítiko. El a risibí 3260 voto personal, surpasando hopi figura polítiko konosí na Kòrsou. Segun Promé Minister Gilmar Pisas, durante di aña 2025, Gabinete Pisas 2 lo no para i lo sigui traha ku e mesun energia i amor pa nos komunidat. Riba diferente intenshonnan ku ainda mester keda realisá pa aña 2025. Desaroyá i implementá un karta digital di riesgo di Kòrsou. Diseñá un strategia nobo pa seguridat físiko i infrastruktural. Ehekutá plan di akshon ku rekomendashonnan pa revisá e funshon di legislashon di Kòrsou. Ehekutá plan di akshon pa tekstonan vigente di lei i tekstonan konsolidá di lei di Kòrsou. Enkuesta di sertifikashon di empleadonan. Ehekutá e pakete di pais ku yudansa nesesario di Ministerio di Finansa. Mehorá akseso na i uso di fondo europeo pa desaroyo den koordinashon ku Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Pa ku e área di hustisia, fortifikashon di e organisashonnan vital ku mas personal pa garantisá ku e kuerponan ta keda rehobenesé i sigui duna oportunidat di estudio i kurso na e personal den kada organisashon pa amplia konosementu. Sigui introdusí kámaranan di seguridat ku inteligensia artifisial pa vigilansia públiko, pa kontròl den tráfiko, solushon di kasonan kriminal, kámara pa pone na kurpa di hende, bodycam, i materialnan moderno pa fortifiká e trabounan di e kadena hudisial riba diferente tereno. Lansa mas kampaña di konsientisashon hasiendo uso di entre otro audiovisual i influencers pa di un forma dirigí konsientisá nos pueblo, en partikular nos hóbennan. Pone prioridat na terminashon di e amienda di lei pa hisa kastigu di posishon di arma di kandela i kontinuá ku akshonnan konkreto pa kaba ku posishon di arma ilegal. Implementá e plan di edukashon di tráfiko pa konsientisá usuarionan den tráfiko kon pa komportá den tráfiko i tambe enfoká na duna hóbennan informashon tokante tráfiko sigur. Lansa fasilidat di entrenamentu di brandweer Kòrsou i hasi kompra di tres brandspeit i un tènker pa brandweer. Start e proyekto piloto di taser i tambe disponé di mas drone pa patruyahe pa kuerpo polisial. Pa ku e área di finansas. Pa loke ta trata e área di finansas, lo vigilá e regulashon di e sektor i implementá e lei pa ku online gaming. Lo sigui ku e trabounan pa yega na un goedkeurende controleverklaring pa e kuentanan anual di pais Kòrsou. Vigilá e regulashon di e sektor i implementá e lei pa ku online gaming. Sigui ku e trabou pa yega na un goedkeurende controleverklaring pa e kuentanan anual di Pais Kòrsou. Sigui ku e trabounan pa ku implementashon di e plan di reforma di Belastingdienst i renobashon di e edifisio di Belastingdienst na Regentesselaan. Sigui ku e kompransa di belasting pa krea e espasio nesesario den presupuesto di gobièrnu pa sigui atendé ku nesesidatnan di nos komunidat. Pa ku e área di salubridat públiko, medio ambiente i naturalesa. Sigui enfoká riba prevenshon di malesa i un bahada di lista di espera pa loke ta trata kuido na kas pa nos grandinan. Sigui pone atenshon na salú mental di nos komunidat i sigui intensivá e trabounan pa lokual ta trata malesanan manera diabetis, malesanan kardiovaskular, kanser i malesanan transmití seksualmente. Sigui ku e trabounan pa sostené diferente instituto di kuido. Kontinuá e proyekto Kòrsou ta Move. Tuma pasonan importante den direkshon di un CMC ku ta sostenibel a largo plaso. Intensivá e maneho ekonomia sirkular, dirigí riba mas resiklahe di bòter, bleki, palu, plèstik i otro produktonan ku por resiklá. Implementá e lei Luchtkwaliteitseisen kaminda pa promé bia den historia Kòrsou lo haña protekshon di kalidat a base di un lei. Informá i eduká komunidat riba aspektonan di kalidat di airu, polushon di airu, protekshon di airu i impakto riba malesanan króniko. Drecha nos playanan pa uso di kalidat altu pa nos mes uso. Suministrashon i mehorashon di plugbeurt, dirigí primeramente na e kunukeronan ku ta produsí kuminda henter aña, plantashon den e kwekerij, benta di simia i produkshon di kuminda pa bestia. Repartishon di awa di pos mas dirigí pa monitoriá produkshon di kuminda na Kòrsou. Pa loke ta trata e áreanan di enseñansa, siensia i kultura i deporte, ta bai traha di un forma struktural pa yega na un Instituto Nashonal di Kultura, ku den e promé trimèster di binti 25 mester ta operashonal, i finalisá e trayekto pa ku posishon hurídiko di dosente i personal no dosente. Pa ku e área di enseñansa, siensia, kultura i deporte. Traha di un forma struktural pa yega na un Instituto Nashonal di Kultura, ku den e promé trimèster di 2025 mester ta operashonal. Finalisá e investigashon di derecho igual i kalidat básiko den nos enseñansa. Finalisá e trayekto pa ku posishon hurídiko di dosente i personal no dosente. Sigui traha riba mehorashon i kalidat di enseñansa. Finalisá e trayekto pa realisá un stadion spesial pa Little League. Pa ku e área di desaroyo ekonómiko. Sigui stimulá kresementu ekonómiko di un forma duradero kaminda e énfasis lo ta riba diferente área i envolvimentu di tur stakeholders. Esaki ku e meta prinsipal pa mehorá e resiliensia di nos ekonomia i garantisá kresementu ekonómiko pa nos pais. Lansa akshonnan dirigí riba término korto pa kontrarestá subimentu di preis di produkshon di konsumo. Inisiá implementashon di e lei di horeca simplifiká i modifiká. Ku adaptashon di e lei di horeca, empresarionan lo por start ku nan negoshi denter di un par di siman. A finalisá e análisis pa un struktura nobo di preis di awa i koriente ku lo keda introdusí na inisio di 2025. E struktura nobo di preis lo nifiká un bahada den gastunan di awa i koriente. Konsentrá riba e implementashon di e Strategia Nashonal di Eksportashon, nes. Esaki ta un plan di desaroyo i reforma di sinku aña pa diversifiká nos ekonomia. Traha huntu ku e kompania di utilidat riba e finalisashon di e proseso pa establesimentu di un kompania nobo di telekomunikashon, Aquatel, pa stimulá kompetensia den e sektor. Esaki lo trese un mihó servisio, tarifanan mas aseptabel i mas libertat di eskoho pa e konsumidó. Televidentenan, nos ta bai pa un comercial. Ora nos ta bek, mas informe. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Nos ta kontinuá ku e notisianan di den region. Segun Wendrick Cicilia, e akuerdo inisial ku Partido Futuro ta reflehá e kompromiso pa prioritisá un maneho responsabel i balansá, ku enfoke pa mehorá e kalidat di bida di e poblashon i atendé ku e kosto di bida kresiente. I tabata un kontinuashon di di vários reunionnan ku a wòrdu hibá huntu ku informador i awe nos ta tin e e grato honor di por a klousurá e reunion ku firmashon di un deklarashon di intenshon pa bai forma un próksimo gobièrnu. Mi ta kere ku e resultadonan di elekshonnan di seis di desèmber a duna un un mensahe kla na ambos partido den ki direkshon komunidat kier bai. Nos a presentá nos liñanan di pensamentu, nos liñanan di maneho, nos prioridatnan polítiko pa Aruba i esaki a wòrdu aprobá. Partido Futuro tambe a presentá esaki na komunidat di Aruba, tambe a wòrdu aprobá. Mi ta kere ku ambos partido a wòrdu yamá pa kolaborá na un manera produktivo pa por yega na un kolaborashon di gobernashon pa pais Aruba. I mi ta kere ku nos ta na un momento hopi importante, nos a bai na un fase mas avansá den e proseso aki, ta bai inisiá fase di formashon ku ta unu hopi importante i mi ta kere ku e ta hopi importante tambe ku nos tin ku menshoná ku tin dos formador i mi ta kere ku esaki tambe ta bai krea tambe e sinergia ku mester tin, e forsa di kolaborashon, e forsa di por traha huntu pa por logra kosnan grandi pa pais Aruba. I den e deklarashon di intenshon. ku nos a firma awe, bo por mira den lianan grandi hopi puntonan ku ta di importansia pa pais Aruba. Nos ta ripará den e komunidat ora ku nos a bai kana e barionan, bishita e kasnan, nos a sinti unu den e deseo di e kurason di nos hendenan, e deseo pa kambio. Kambio mester bini i nos a sinti tambe ku e éksito ekonómiko di nos pais no ta yega den kada hogar, den kada bario i ku e éksito ekonómiko di nos pais no ta tradusí su mes den un mihó eksperiencia di bida pa nos hendenan. I mi ta kere einan ta bai tin un reto grandi pa e próksimo gobièrnu, mas ku klaro tambe un maneho sosial ekonómiko, finansiero, unu hopi responsabel, pero unu tambe balansá. Ta ta puntonan ku ta bini den deklarashon di intenshon, pero tambe e enfoke ariba e kostonan di bida ku a oumentá eksorbitantemente den e último temporadanan aki, ku meresé nos atenshon i mas ku klaro ku nos komunidat a vota di un manera ku ta indikativo ku nos pais meresé prioridatnan polítiko diferente, ku desishonnan polítiko ku desishonnan polítiko ku e próksimo gobièrnu mester bai tuma, mester bai ehekutá, mester realmente elevá eksperiensia di bida di nos hendenan, krea oportunidat nobo, introdusí un dinamismo den nos ekonomia i tambe perkurá pa desishonnan ku nos tuma ta sostenibel. Ku e desishon polítiko, e próksimo gobièrnu mester realmente elevá eksperensia di bida pa e komunidat, mester krea oportunidatnan nobo i introdusí un dinamismo den ekonomia i tambe mester pèrkurá pa e desishon ku tuma ta sostenibel. Ku desishonnan ku nos tuma ta inklusivo, ku desishonnan ku nos tuma ta garantisá ku nos hendenan por partisipá den bida ekonómiko, por tin un bida den trankilidat. I mi ta kere ku awe, ku e próksimo stap aki, nos tin tur fe i tur konfiansa. Mas ku klaro nos tin ku bai mesa i deliberá ariba e kontenido, ariba tambe ariba e puntonan ku pa nos ta importante, pasobra nos komo partido avp tambe a presentá dies punto di atenshon for di introdukshon di teknologia finansiero, di vivienda, di sigui kontinuá ku vishon di energia alternativa, pero tambe hasi un esfuerso hopi intenshonal pa perkurá pa nos hendenan tin un eksperiencia di bida hopi mas elevá, pa nos hendenan ku no mester traha dos trabou, tres trabou pa sobrebibí, pa perkurá ku nos grandinan tambe por tin un bida di kalidat, lokual ku nan meresé, pero tambe esaki a haña mas profundidat Den e Ramwet ku nos a introdusí ku ta un base legal fuerte ku ta bai mara e próksimo gobièrnu na lokual ku e ta proponé na nos komunidat. I pa nos tambe nos tin puntonan hopi importante ku nos kier mira bèk i lo mira bèk den un próksimo akuerdo di gobernashon. Pero pa nos, nos ta karga fe, nos ta karga speransa, nos tin kompletamente konfiansa den e proseso aki ku e lo kulminá den un gobernashon ku lo ta di bendishon pa pais Aruba. Pasobra esei ta lokual ku nos tur ta anhalá na e momentonan aki, lokual ku Nos tin cu enfoca ariba dje ta percura pa Aruba gana y mi ta kere cu di nos banda di partido avp nos ta haciendo tur nos esfuerzo pa nos por garantisa cu Aruba por ricibi un gobierno di calidad, un gobierno di excelencia manera cu nos a bin ta bisa y promete comunidad di Aruba tambe. Den pasado bo a menciona cu Geoffrey Wever tabata un parti di e problema y e no por ta parti di e solucion. Awor e cu a cambia? E cu a bolter? E ta importante pa nos por realisá na e momentonan aki ku e ambiente di kampaña pasa. Na e momentonan aki nos tin ku enfoká riba pais Aruba. Seis di desèmber komunidat di Aruba ta ta tin e oportunidat pa bai urnanan elektoral. Si nos por wak a base di voto Wendrick Cecilia a wòrdu aprobá, despues bo wak señor Geoffrey Wever tambe bai dilanti den voto i destino a pone i kisas Kreador a pone ku awe nos ta sintá na e mesun mesanan i mi ta kere ku responsabilidat Ku rèspèt pa nos hendenan, ku rèspèt pa demokrasia di Aruba, nos tin ku sinta na mesa, deliberá i tambe yega na un kolaborashon produktivo pa pais Aruba, pasobra lokual ku Aruba ta wardando na e momentunan aki ta un gobièrnu di ekselensia i kalidat unda ku nos tin ku uni nos forsanan, nos tin ku uni nos talentonan, nos tin ku uni nos konosementu i eksperensia pa huntu, man den man, bai trese solushonnan pa retonan grandi ku pais tin na e momentunan aki. Lider di partido avp, Eman a splika ku esaki ta e promé fase den formashon di un gobièrnu nobo. Bou di guia di informador Tisa Lasort a hiba diferente kombersashon hopi produktivo entre partido Futuro i partido avp. Pa nos esaki ta en bèrdat e promé fase den e formashon di un gobièrnu nobo ku nos ta mira ku por tin e base di avp i Futuro. Bou di guia di informateur Tisela Sorte nos a hiba diferente kombersashonnan hopi produktivo entre Partido Futuro i avp. Futuro representá pa su lider Gerlin Cruz i tambe. persona clave den e partido cu ta Geoffrey Wever y di nos banda hunto cu Wendick Cecilia, colega y tambe mi persona nos a hiba e conversacionnan aki cu intencion pa responde ariba e votacion di dia seis di december cu claramente a vota pa un cambio di direccion di pais Aruba. Caminda e esencia di e mensahe di pueblo tabata ta cu kier un cambio di rumbo, caminda cu e necesidadnan mas basico di nos conciudadanonan cu ta sufriendo na e momentonan aki, e falta di entrada, falta di perspectiva, cu lo bin un gobierno nobo cu lo pone e temanan aki central y cu e responsabilidad aki y e compromiso aki, tanto futuro como avp a delibera durante e dianan aki, caminda cu di parti di futuro nos a analisa nan programa di gobernacion, di parti futuro nan a analisa locual ta nos dies puntonan di principio y tambe e raamregeling cu nos a bin cune pa pone forsa tras di e programa di gobernacion di avp y durante Diferente encuentronan cu nos ta tin, cu cada bes nos a yega mas cerca di otro. Tambe mi tin cu bisa cu tabatin diferente ciudadano di Aruba cu a hunga un rol tambe banda di informateur tambe pa yuda guia, duna tambe un empuhe positivo na e partidonan pa yega na e punto di principio awe caminda cu nos a firma un acuerdo entre Futuro cu avp cu nos ta bay mesa awo pa mira cu nos por yega na un gobierno cu Aruba ta esperando riba dje. Aruba realmente a vota pa e cambio di direccion aki y e hecho cu nos por a logra di trece e partidonan hunto y logra di haya metanan comun ta pone cu na e momentonan aki. Ta haliendo caba un aliento di alivio pa sa cu e partidonan a haci en berdad e prome stap pa yega na un gobierno y na un programa di gobernacion cu tur dos partido por carga. Dia seis di december a vota pa un cambio. E esencia di e mensahe di pueblo tabata pa un cambio di un rumbo p'e necesidadnan mas basico p'e ciudadanonan cu ta sufriendo n'e momentonan aki. Falta di entrada. Falta di perspectiva. Ta bin un gobierno nobo cu lo pone e temanan aki central. Den cual nos a inverti tambe nos mesun sentimientonan, nos a purba tambe pa acomoda mas hopi posibel e partner futuro aki, caminda cu por ehempel den e aspecto di un formateur cu normalmente tambe ta un tema cu pa locual ta trata E gewoonterecht di staatsrecht, e partido mas grandi tin e voorrecht pa apuntá un formateur. Nos ta konsiderá pa e koalishon por tin e base mas hancho i di kompromiso desde trempan. Nos ta haña importante tambe pa hasi e bisa e proposishon pa tin dos formateur i den kaso aki señora Gerlien Croes i mi persona. Esaki mester wòrdu formalisá dor di gobernador, tin su proseso pa kana tambe. Pa esei, pero en todo caso e proposicion di dos partidonan ta pa yega na mesa caminda cu tur dos ta hunga un rol hopi importante den e deliberacionnan, den e dialogo cu nos comunidad, cu locual formateurnan ta haci normalmente. Den rednan social nos por a mira den varios comentarionan ora cu señora Cruz a anuncia esaki como tambe gobernador den un comunicado di prensa a anuncia cu lo tin dos formador. Tin hopi hende ta comenta dicon toch wel niet señor Cecilia como formador. Sí, no, si tur esei lo tabata posibel, mi ta kere ku lokual nos tin komo meta den e momentonan aki ta los di mira bo sa personalidatnan, pero kon den kada partido por yega na krea e base di sosten kaminda ku nos komunidat ta bisa E hendenan aki tur huntu mester bai forma. Ku bo tin un formateur of dos formateur, finalmente ta esei ta lokual e proseso ta pidi p'e, pero na momento di negosiashon e negosiashonnan lo ta hopi mas amplio. Partidonan lo tin delegashonnan hopi amplio. Den e kaso awe tambe di deliberashonnan nos a propone tambe pa tantu señor Geoffrey Wever i Señor Cecilia lo tei continuamente hunto cu e formateurnan, ke men apesar cu tin dos hende responsabel, e participacion lo ta hopi mas amplio. Ta conoci cu pa basta tempo caba e comerciantenan ta confrontando cu problema. Menos trafico ta causa menos benta. Sinembargo, den e temporada di fin di aña por a ripara cu e trafico den centro di ciudad a cuminsa pick up. Hopi positivo. Hende lokal a sali support nos na gran forma. No nos so, varios negoshi akinan den playa ke men tin un un lus positivo sigur riba komersio lokal awaki na playa. Kompara ku e aña anterior bo ta mira un kresimentu? Nos ta mira un kresimentu sigur. Sowiso tambe nos ta sigui hasi nos bèst bin ku tur e konan nobo, mas kosnan moderno pa asina hende tambe tin gana di gasta nan sèn den komersio di Aruba. Gracias a Dios, siempre hay que darle gracias a Dios, han sido excelentes la gente de Aruba, turistas, nuevas tiendas que están abriendo ahorita aquí en la calle principal, han ayudado a que gente ha vuelto a Calle Grande, está empezando a venir a Calle Grande y hemos mejorado mucho, la verdad, nos fue muy, muy bien, gracias a Dios. Kiko ta hasi bo negoshi úniko riba nos isla? Nos a traha ku vários marka hulandes. E kalidat di nos produktonan tambe ta di un nivel un poko mas haltu i nos a sòru pa nos tene e ambiente aki na fòn tambe. Tur hende ta wèlkòm. Pa binti 25 nos ta wèlkòm un i tur na Tilted. Kiko ta kisas e klabe di un éksito den Kaya Grandi pa hasi un breakthrough? Awoki si bo mes mira varios club a cuminsa habri kinan den caya, ma pasa djasabra anochi lasti den hopi tempo mi no a mira tanto auto, tanto hende ta circula den caya. Keme nos sigui riba e ruta aki keda introduci negoshinan nobo, hendenan yong, nos lo logra sigur. El tranvía, algunos cambios que han hecho en la calle Grande ve que ha causado quizás algún efecto? Hay cositas que pueden mejorar, no voy a mentir, hay cosas que pueden mejorar en la calle Grande, alrededor de la calle Grande, pero eh, a la final es la gente, los inversionistas que van a mejorar la calle Grande, no el, no quiero decir el gobierno, no el gobierno, sino la gente que viene a invertir acá es la que va a mejorar con la ayuda del gobierno. E ambishon i tambe espasio pa invertí t'ei pa ekspandé e negoshi. Sigur ku si. Tin vários lokalidat bashí. Awoki nos ta na un point ku nos mester duna man na otro. Mi ta wèlkòm kada un hende yòn ku ta interesá pa lanta un empresa, pone sèn den ekonomia di Aruba i nos tur lo krese hunto. Estoy aquí abriendo otra tienda al lado de Polo Shop and More, estamos expandiendo. ¿Por qué? Porque estamos llegando al momento donde tenemos que creer en Calle Grande. Si no invertimos un poquito de lo que nos está entregando la gente aquí en Aruba, no vamos a progresar. Entonces yo estoy motivando a todo el mundo a que venga. Calle Grande, hay muchas tiendas disponibles, ya van a abrir para 2025, van a haber nuevas tiendas que van a abrir. Al fondo podrían ver las nuevas estructuras que están armando ahorita, hay tres, cuatro edificios siendo construidas. Durante discurso di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, el a indica cu dor di cu tin un espacio financiero a cuminsa duna bek na pensionadonan. Dor di aumento di pensioen di behes cinco biaha y a aumenta e reparatietoeslag tres biaha caba den e ultimo shete añanan, pa un aumento total di mas di 400 florin pa e pensionadonan. E espasio finansiero a permití nos pa por fin hasi invershonnan nesesario na Aruba, por ehèmpel den enseñansa, ku skol Aloysius na Nort kompletamente renobá, ku e proyekshon pa Juliana School Mavo nobo na Paradera tambe. Un otro logro importante den enseñansa ta e maneho di idioma, e taalbeleid, ku introdukshon di alfabetisashon na papiamentu den skol básiko. I mi no por keda sin menshoná e invershon 400.000 florin den inovashon den enseñansa di e proyekto Editech ku a yuda 24 skol realisá proyektonan hopi inovativo. Tambe invershonnan den nos infrastruktura, por ehèmpel den rotònda na Palm Beach, e kaminda dilanti e high-rise hotels, e kaminda di Tanki Flip pa Kibaima i vários otro kaminda den nos barionan. E problema di RWZI a konosé un solushon permanente despues ku Parlamento e aña aki a aprobá e privatisashon di e planta. Ku e invershon kompania nobo AWSS a hasi, e problema di holor ya a wòrdu solushoná i awor ta trahando riba amplia e kapasidat di e planta aktual pa despues konstruí e planta nobo. E espasio finansiero a permití nos invertí mas den kuido di salud tambe. A konvertí IMSAN den un hospital ku 20 kama, a amplia servisionan ku radioterapia i awor ta den preparashon pa invershon den un PET scan. Salud mental tambe a haya hopi atenshon den 2024 ku e kampaña nashonal Mind Matters. I e invershonnan den Stichting Huntu a hasi posibel e apertura di fasilidat pa brinda kuido di adikshon na hende muhernan. E espasio finansiero a permití nos tambe invertí den hustisia, den mas ekipo moderno, mas personal, pa asina por tene Aruba mas sigur. I Aruba a wòrdu rekonosí internashonalmente komo e pais mas sigur den nos region, i 98% di turistanan ta indiká ku nan ta bishitá Aruba pasobra Aruba ta safe. Un otro logro importante riba e tereno di hustisia ta e Operation Command Center na unda tur e kameranan ta konektá ku ta duna kuerpo polisial un bista inmediato di lokual ta pasando den e áreanan públiko mas frekuentá na Aruba. Esaki a elevá e nivel di siguridat di nos pais konsiderablemente. Televidentenan, esaki tabata tur nos informenan pa awe, tres di yanüari 2025. Pa ami, Seina Cecilia, tabata un plaser pa presenta E-News di awe, tres di yanüari. Un felis anochi pa un i tur. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentunan di mas memorabel. Bibando un aventura. Aha, na unda boso ta? Ku e libertat di eksplorá e bunitesa rondó di bo, ora ku bo ta bon konektá unda ku bo por ta na tur momentu. Disfrutá di un konekshon sin límite ku Postpaid Unlimited di Digicel. Laga pa speransa, amor i felisidat kompañá nos na tur momentu. I semper semper kòrda ku nos ke paso nos por. Felis Pasku i un próspero aña nobo pa un i tur.